māʻohi. Y si les gustó, pues aplaudan. Y apláudanles muy fuerte. Ellas, algunas están en ballet clásico también. Se desmañanaban y también en la tarde acudían a sus clases de taitiano.